Tervitus, olen Raido Puust ja antud video on lühikese videoseeria teine video, mis käsitleb sõidutee rekonstrueerimise projekti, alustades punktipilve töötlusest, kuni siis koridormudeli loomiseni. Lühikese kokkuvõttena esimeses videos me vaatasime Recap Pro tarkvaras punktipilve töötlust. See punktipilv käsitles Tallinna linnas olevat Sõpruse puieste lõiku ja see punktipilv on siis saadud Maa-ameti veebilehelt. Kõrgusandmed madal lennust. Ja olgu siinkohal veel kord öeldud, et reaalse sõidutee rekonstrueerimise projekti läbiviimiseks see andmestik tegelikult ei ole piisav, kuid meie eesmärk selles lühikeses videoseerias on käsitleda tööprotsesse, mis tõttu siin õpitud me saame siis rakendada ka nii-öelda tihedama punkti andmestiku olemasolu korral. Recap tarkvaras me töötasime enda punktipilve andmestiku viisil, et keskenduksime ainult sõidutee osale, seega lõikasime selle nii-öelda kitsamaks. Nüüd jätkame juba Autodesk InfraWorks tarkvaras, kus loome esmalt uue projekti ja toome sisse eelnevalt töödeldud punktipilve andmestiku. Autodesk InfraWorks tarkvara kasutame me selleks, et punktipilve andmestikus järgida sõidutee iseloomulike jooni, nimetame neid siis Feature Line, ja olles need jooned kätte saanud, me ekspordime need AutoCAD Civil 3D tarkvarasse, kus nende baasil juba loome koridormudeli. Need iseloomulikud jooned võivad olla siis sõidutee eraldusjooned, sealhulgas telgjoon, sõiduradade eraldusjooned ja ka äärekivi tähistavad jooned. Kõik see sõltub sõidutee tüübist. Kuid esmalt loome siis InfraWorks tarkvaras uue mudeli, mis fokuseerib samuti Sõpruse puiesteele. Kasutame selleks Model Builder töövahendit, klik sellel ja võime panna otsingukasti näiteks Sõpruse puieste. Seejärel Enter ja leitakse Tallinna linnast Sõpruse puieste, mis järel on mul võimalik erinevat moodi seda lähteandmete mudelit vastavast asukohast genereerida. Ma võin kasutada lihtsalt seda esimest valikut, Select Current Map Extent ja suurendada vähendada huvipakkuvat ala ja klikkida lihtsalt Create Model. Kuid kui ma peaksin soovima näiteks ala kitsendada, siis võin kasutada ka ristkülikku töövahendit, et tõmmata täpsem perimeeter, kuni selleni välja, et importida perimeetrijoon mõnest kaardiserverist, täpsemalt siis kaardiserveri tarkvaras, KIS-i tarkvaras, sealhulgas ka AutoCAD Civilit, AutoCAD Mapi võime selleks kasutada. Loome näiteks vastavas asukohas Sõpruse puieste ümber ühe perimeetrijoone, salvestame selle shape failina ja kasutame seda info piiritlemiseks. Ma olen hetkel vaid piiratud sellega, et maksimaalne pindala minu mudelile või alale on 200 ruutkilomeetrit ja hetkel ma olen märksa väiksema ala peal, 17 ruutkilomeetrit. Jääb üle vaid anda mudelile nimetus, näiteks Sõpruse Rek ja pean ära siduma siis enda projektiga BIM 360 projektiga. Olen selle varasemalt loonud, see on ära lihtsalt Project Files nimelise alam kataloogiga ja nüüd Create Model. Kui mulle kuvatakse vastav teade, on alustatud mudeli ette valmistamist Autodesk pilve teenuses. Võin seega selle siit sulgeda, close, sulgen ka ristis siit ja jään lihtsalt ootama, kuniks pilve teenusesse mudel on valminud, lähteandmete mudel, mille laadin seejärel enda masinasse ja jätkan siis juba punktipilve info lisamisega. Kui pilveteenuses on mudel loodud, kuvatakse vastava nimega mudel ka minu InfraWorks töölaual. Jääb üle see pilveteenusest alalaadida. Teen vasaku kliki. Sõltuvalt nüüd valitud ala suurusest võib see veidi aega võtta. Nagu näha, oleme pilveteenusest alalaadinud lokaalse mudeli eelnevalt valitud alast ja see mudel kaasab endas siis nii sõiduteesid kui ka fooneid, mis ei pruugi olla kõik õige kõrgusega, kuid pigem annavad siis meie olemasolevale olukorrale konteksti. Meie siin kohal keskendume veel kord sõidutee rekonstrueerimisele, mis tõttu põhifookus on meil Sõpruse puiesteel. Kui ma suurendan keskmisesse alasse, tehes topelt klõpsu ühel sõidu ridadest, see kannab nimetus Sõpruse puieste. See info saadakse OpenStreet Map teenusest, avatud teenus, kus siis sõidutee info sealhulgas nende nimetused üle kantakse. Järgmise sammuna me peaksime aga sisse tooma nüüd punktipilve. Enne veel tasub aga rõhutada mõnda lisasäte. Esmalt, see hetke mudel on siis minu lähteolukord. See, mille ma pilve teenusest alla laadisin, mida ma ei ole veel muutma hakanud. Muutmine kui selline võib tähendada ka seda, et ma kustutan liigset infot, kuna see lihtsalt segab uue sisse toodava infoga töötamist. Selleks aga, et
algne olukord alles jääks, saan ma kasutada niinimetud ettepanekud. Ja need ettepanekud siis siin InfraWorks tarkvaras kannavad nimetust Proposals, leian ma siit ülevalt riba pealt, hetkel on vaikimisi või algne ettepanek või mudel siis nimetusega mäste. Kui ma teen sellel vasaku kliki, saan klikida nupul Add. Ja loongi uue ettepaneku, neid ettepanekud võib siis luua kui tahes palju, sõpruse rek, panen OK, mis järel tehakse just seega aktiivseks, kui näen, et kui teen uuesti vasaku kliki, siis saan vahetada nende vahel. Ja see efekt on väga lihtne, kui ma kuskil kustutan nüüd näiteks olemasolevad sõidud eesid, siis need kustutakse ainult sellest alamudelist või ettepanekust. Seda funksionaalsust on hea kasutada ka erinevate alternatiivsete projektlahendite esitlemiseks. Lisaks sellele tahan rõhutada ka mõnda põhisätet tarkvara põhiseadetes, nimelt kui ma klikin siin enda kasutaja nimel ja valin Application Options, siis sektsioonis Point Cloud saan ma mõjutada, kui suurena näidatakse minu punkti kui sellist. Vaikimisi on see väiksemal väärtusel, seda just asjaolul, et üldjuhul meie punktipilve tihedus on piisavalt hea, et seda numbrit lihtsalt ei ole vaja suurendada. Kuid nagu alguses sai märgitud enne kõike siis esimeses videos, meie poolt kasutatav punktipilv ei ole sõidude rekonstrueerimise tähenduses piisava tihedusega, mis tõttu need punktid asuvad üksteisest märksa kaugemal ja kui ma olen liiga kaugel enda mudelist suurendanud välja, vähendanud, siis ma lihtsalt ei näe neid punkte, mis tõttu ma eelistan antud näites hoida seda maksimumi peal, kuid veel kord lähtuvalt mõnest teisest näitest võib see hakata jällegi punkte väga suuresti üksteisega üle katma. Density on ka maksimaalne, klikin seejärel OK. Lisaks sellele on oluline kontrollida, et meie mudel asuks samas koordinaatsüsteemis, mis ka punktipilv. Saame seda kontrollida, muuta, kui klikin siin I-nupul, seejärel sellel kubikul ja nüüd juba Model Properties. Vastavas dialoogis tagan, et see UCS, User Coordinate System, oleks Estonia, 97 Estonia. Kui ma seda siin hüpikus ei näe, siis on klikida selle gloobusel ja otsida vastavad koordinaatsüsteemi. Kui ma olen seda eelnevalt juba korduvalt kasutanud, siis seetõttu ma sellega just praegu lihtsamini sain valida. Nii et koordinaatsüsteem, klikin OK. Ja nüüd juba tirin punktipilve andmestiku eelnevalt recapist eksportituna selle mudeli peale. Ehk siis avan näiteks Windows Explorer, otsin üles RCS faili või ka RCP faili ja vasak nuppa loides tirin ja lasen selle lahti siin mudeli peal. Kuvatakse dialog, Data Source Configuration. Ka siin pean veenduma, et minu koordinaatsüsteem oleks see, mis on oodatav, nimelt siis Estonia 97 Estonia. Nii et kindlasti tagan selle, et need koordinaatsüsteemid oleksid samad. Ja nüüd juba Close and Refresh. See punktipilve andmestik ei pruugi olla väga hästi nähtav. Me hakkame nii-öelda puhastama enda alusmudelit, selleks, et seda paremini näha. Aga kui ma suurendan, siis ma näen seda osa just siin osas, nii puud kui ka siis veidi allapoole kerin, näen ka teisi punkte. Ja on selgelt näha, et kuna minu punkti kuva suurus on siis maksimum peal, siis seetõttu ma ka näen neid punkte veidi paremini. Kõrguslikult see info ei pruugi olla pilveteenuse mudelist täpne, mis tõttu on meil ka erinevus hetkel sees. Et kui veel kord täpsemalt see punktipilv üles võtta, siis on tagatud ka mudeli täpsus. Meie muidugi lähtume siin näites punktipilve pinnamudelist ja just selle info siis kanname üle Civil 3D tarkvarasse. Seega, nagu varem märgitud, kuna ma olen loonud uue ettepaneku proposal, siis ma võin selles variandis siin kustutada näiteks neid olemasolevaid sõiduteid. Lihtsalt valin selle ja delete klahvi vajutan ikka selleks, et minu punktipilve andmestik tuleks paremini esile. Mul on siin veel mitmeid teisi erinevaid võimalusi, kuidas seda infot paremini nähtavaks teha. Seal hulgas Surface Layers ja näiteks võin ära peita Imagery, lihtsalt lambipiirnist kinni, Terrain Surfaces, Elevation, lambipiirnist kinni, panen Apply, seejärel OK. Lisaks võin kinni panna ka foonete, kihi, klikkides Model Explorer ja Structures ning Buildings, sulgen selle lambipiirnist, panen Model Explorer paletti kinni. Võin siis jätkata ka ülenud liigsete sõiduteede kustutamist või kasutada taas Surface Layers ja panna kinni ka Roads, kiht, lambipiirn, Apply,
ning okei. Veel kord, mul on infraworksi tarkvaras ennekõike oluline see punktipilv ise, sest selle baasil loon ma ka uue pinnamudeli, mille peale hakkan sõnatses mõttes märkima sõidude olulisi servajooni ja seega, enne kui ma seda teha saan, liigungi töövahendi Point Cloud Terrain peale ja loon pinnamudeli. Olles klikkinud Point Cloud Terrain töövahendil, kuvatakse vastav palett, kus ma saan seadistada 1,2. Muuhulgas siis, kuidas see pinnaobjekt sellest punktipilvest luuakse. Vaikimisi sätted on üldjuhul piisavad, kuid meenutusena meie punktipilve tihedus ei ole just väga suur, mistõttu on minu soov võimalikult palju seda detailsust ära kasutada. Ja Processing Rules sektsioonis ma valin seega Mode Title, nii Crown kui Linear Feature osas Aggressive. Vertical Feature otseselt ei ole meil hetkel nii oluline. Meil on võimalik valida, kas siis olemasolev punktipilv kirjutatakse üle, kui me seda ei soovi, võin selle sätte välja lülitada. Ja Generate Data, see võimaldab mul nüüd antud juhul siis punktipilve baasil loodud pinnamudelist omakorda teha väljavõtte punkti faili näol, ehk siis Generate Data. Ja märkid ära ka detailsaste, et valides siin All Points ja seejärel märkid ära ka näiteks Export file, mida siis soovin eksportida. Mis järel saan märkida ära ka faili asuga, kuid meie seda hetkel ei vaja, kuid see on siis lisavõimalus. Kui need sätted on üle käidud, saan klikkida juba Start Processing nupul. Sõltuvalt punktipilve mahust võib see taas aega võtta, seega ootame ära. Kui pinnamudel on genereeritud, siis vastav komponent lisatakse ka Data Sources sektsiooni Terrain Overlays ja seda pinnamudelit me vajame selleks, et klassifitseerida enda punktipilve. Kuna meie punktid on siin hetkel timmitud maksimum suurusega, siis vajadusel võime seda vähendada ja paneme tähele, et ega need sõidude jooned hetkel siit väga hästi ei eristu, kuna see on liiga kaugelt tehtud ülesvõte. Aga teiselt poolt me algselt määrasime ka punkti kuva üsna suurena, mis tõttu võib aidata, kui me teeme selle kuva natuke väiksemaks selleks, et antud hetkel paremini sõidude eraldusjooni näha. Seega klikin uuesti siin Application Options peal, valin Point Cloud ja hetkel tirin selle size osa näiteks esimesse kolmandiku ja panen OK. Panen tähele, et natukese paremini on minu sõidutee osa nüüd ka eristatav. Sealhulgas ka sõidutee eraldusjooned. Et tundub, et hetkel on see parim kvaliteet, mis me sellest välja võluda saame, mis tõttu tööprotsessi kirjeldamiseks sellest piisab. Nüüd, kus meil punktipilvest on pinnaobjekt loodud, saame liikuda edasi põhitegevuse juurde, milleks on siis punktipilvest sõidutee iseloomulike joonte eraldamine ja teha saab seda Linear Feature Extraction töövahendiga. Kuid enne veel, kui ma selle juurde lähen, tahan tähelepanu juhtida ühele lisatöövahendile võimalusele, milleks siis on Point Cloud Teams. Selle kaudu me saame nii-öelda stiliseerida enda punktipilve kuva või esitust värvitoone. Ja olles avanud selle paletti, saan lihtsalt klikkida siin pluss märgil. Värvikoodi saan peale panna lähtuvalt erinevatest parameetritest. No näiteks Elevation, aga vast enam levinud on Classification ning Intensity. Võtan näiteks Intensity, kasutan siin vaikimisi väärtust 0-st 1-ni, Number of Rules jääb 10 peale, hall toonides klikin OK ja rakendatakse siis automaatselt see uus loodud stiil ka minu punktipilvele. Kuid mõistagi saan siis luua selle teema kaardiga mõne teise parameetri järgi, selleks et leida sobivaim, et mul oleks lihtsam märgata neid olulisi jooni, eristada neid, et eraldamine oleks mõnevõrra täpsem. Näiteks Classification 0-255, las nad jäävad vaikimisi väärtustele hetkel, saame küll üsna suure koguse neid, aga jah, see variant näiteks meil väga midagi juurde hetkel ei anna, sest maapinna punktid lihtsalt domineerivad hetkel. Ja need stiilid võivad olla siis ette ära tehtud, saan neid sisse välja lülitada korraga üks ja jään hetkel siis antud juhul Intensity juurde. Panen selle teema paletti kinni ja panen ka Data Sources paletti kinni. Suurem on veidi vaadet ja võib-olla ma keskendun siis lihtsalt näitlikustamiseks siin ühele lühemale lõigule ja püüame järgida nüüd sõidude katendijooni ja ka servajooni. Kasutame selleks töövahendi Linear Feature Extraction, osa klik ja kuvatakse väike palett, mille põhiseadete hulgas on siis režiim,
mode, kas siis automatic või kui ma teen siin klikki, on manuaalne käsitsi lisatav joon. Me võime korra siin proovida testida seda automaatset varianti, kuid võib etteruttavalt öelda, et sellega me väga kaugele ei jõua, sest veel kord see punkti tihedus ei ole piisav. Seega see automaatne variant eeldab seda, et joonistuksid välja selgel näiteks katkendliku joone joon ise ja siis vaheosa jälle joon ise. Ja see automaatne variant siis, kui mina märgin ära ühe osa sellest joone elemendist, siis ta suudab leida sellest punkti pilvest vastavas sihis tervikliku joone. Lisaks sellele ma saan valida, enne kui ma joont hakkan tegema, mis tüüpi joonega on tegemist. Põhimõtteliselt on tegemist stiiliga, kui ma klikin sellel joone ikoonil. Hetkel näen siin, mida viimati olen kasutanud. Saan klikkida ka More Styles, kuvatakse stiili paleti osa, linear feature osast. Ja need on siis ette ära tehtud. Tarkvaras olemas, millised sellised tüüpilised sõiduteed iseloomustavad jooneelemendid võivad olla, mis ei tähenda seda, et me peaksime nendega piirduma, me võime alati neid ka juurde tekitada lisada. Lisaks värvitoonile, et neid oleks lihtsam eristada, on siis ka igale alamstiilile külge pandud siis kood, tunnuskood. Seeläbi on meil lihtsam neid hilisemas etapis AutoCAD Civil 3D-s eristada. Oletame, et ma võtan Paint Stripe ja seega klikin OK. Jätan sisse siis selle automatic valiku ja püüan lihtsalt korra demonstreerida seda, et mida tähendab automaatselt selle joone loomine. Ka siin all osas me näeme siis soovitust, mis moodi seda võiks teha. Ja proovin siis teha ühe vasaku klikki siin näiteks selle joone algusest kuni järgmise joone osa alguseni. Noh, tegelikult siin peaks olema katkendlik joon, aga väga hästi see eristuv ei ole. Ja teen topelt klõpsu nüüd lõpetamiseks. Enamjaolt ma sellise kvaliteediga punkti pilve juures saan teate, et automaatselt kahjuks hetkel ei suudetud leida seda joont või tekitada seda joont ja antakse ka lisasoovitusi, mis moodi ma peaksin siis uuesti proovima. Mõnel juhul töötab ka see, et võtan võib-olla hoopis teise sektsiooni, aga proovin veel seda sama tegevust läbi viia. Üks klik ja topeltklõps lõpetamiseks. Antud juhul näen, et hetkel suutis automaatne algoritm midagi leida. Ma saan otses mõttes räägin hetkel midagi leida, sest ilmselt see kvaliteet antud juhul meil väga hea ei ole. Kui ma võtan nüüd Escape klahvi, siis ma näen seda joont, mille ta siis lõi. Ja ma näen tõesti, et ta kulgeb ikka väga juhuslikult siin hetkel. Et ta analüüsis värvitoone, teisisõnu klassifikatsioone ja püüdis siis leida sobivama paigutuse sellele joonele. Ja ta püüab seda teha nii horisontaalis kui vertikaalis, aga tüüpiliselt vertikaalis meil tuleb seda asja alati parandada, lähtuvalt siis loodud pinnamudelist. Seega seda ma siia alles ei jäta. See on ka mingis mõttes siis meile tõestuseks antud juhul, et ei ole mõtet meil automaatselt seda siin edasi jätkata, vaid jätkame manuaalse meetodiga. Muidugi automaatse meetodi võlu seisnebki selles, et miks me võibolla infravõrtsi tarkvaras seda just teeme, et lihtsustada seda kõike. Seega ma jätkan hetkel siis küll sama töövahendit kasutades, linear feature extraction, aga automaatse režiimi lülitan välja, valin siis stiili, mida soovin hetkel kasutada. Hetkel on selleks siis Paint Stripe. Käsitsi tegemine tähendab lihtsalt seda, et näitan ära vasakklikiga ühe punkti ja seejärel tirin pikki seda joont, sõltuvalt kas siis on sirgejoon, kui on vaja murdepunkti, siis panen murdepunkti, aga järgin punkti pilve visuaali ja teen teise klikki näiteks selle lõigu tähistamiseks. Topelt klõpsu, kui salati lõpetan, vajutan Escape klahvi, mis järel see joon tõstatakse ka esile. Nüüd erinevate vaatenurkade alt ma kindlasti soovin seda korrigeerida nii horisontaalis kui ka siis vertikaalis, aga üks asi korraga, nii et horisontaalis korrigeerimine. Ma näen ka seda, et kui see joon on valitud, siis feature code tuleb siis stiilist põhjes kui paint stripe. Ma võin seda redigeerida, nii et võibolla oleks mugavam siduda kasutatava standardiga. Ja kui horisontaalis on paigas, siis joon on endiselt valitud. Ma teen nüüd parema klõpsu ja valin Show Cross-Section View. See läbi kuvatakse mulle lisapalett. See näitab mul siis minu punktipilve ja pinnaobjekti. Ja see sõõr siin, antud juhul siis Paint Stripe, sest ma kasutasin just nimelt kollastiili. See peaks siis olema nüüd just nimelt selle punktipilve peal. Eks me järgime olemasolevat pinnaobjekti ja püüame see läbi saada siis olemasoleva olukorra kirjelduse, ehk siis T-katendi olemasoleva olukorra. Ja vajadusel ma saan siis suurendada, et seda täpsemalt seda punkti paika panna. Ja lisaks sellele ma näen siin taustal siis ühte
Lõike joon, selles kohas ma olen siis hetkel piketaažil 70. Ma alustin suhteliselt juhuslikust punktist, aga ma peaksin siis kõrguslikult kontrollima kõikides piketaažides, et see joon mul tõesti õigesti ka kulge. Eks siis ma saan klikkida siin nendel nooltel ja liikuda siis ühest punktist teise. Ja sõltuvalt sellest nüüd mitu punkti ma olen lisanud, kui pika joone olen tirinud, seda rohkem mul ka siis neid punktikesi on. Eriti just siis, kui ma saan kasutada automaatset režiimi, meenutusena ka, kui ma seda korra proovisin, siis neid punktikesi tekib oluliselt tihedamini ja mul on rohkem paindlikust ka seda redigeerida, et saada täpsem katendimärgistus kätte. Hetkel ma näen, et asi on enam vähem, mis tõttu ma võiksin siis jätkata, panen siit ristist kinni ja jätkata seni, kuniks olen lisanud ka ülejäänud olulised jooned, mis siis seda sõiduteed kirjeldavad. Näiteks servajooned, äärekivi, jällegi võibolla lisamärkusena võib öelda, et kui see punkti pilv oleks täpsem, siis äärekivi märkimiseks horisontaalis meil oleks kaks üksteisega kattuvat joont, aga vertikaalis oleks siis üks äärekivi ülemine serv ja teine alumine serv, nii et see läbi me saame täpsema sõidude ristlõike samuti kätte, mida siis Civil 3D's juba taaskasutada. Ma loon veel siia ühe lisajoone, linear feature, võibolla nüüd võtan More Styles ja Age of Payment, okei. Ja hetkel panen siis selle näiteks see tumedama halli osa lõppu. Üks klik, veel kord ma võin teha siis ka vaheklikke, ühe vasaku klikiga ma saan siis jätkata ja kui ma teen topeltkliki, siis see lõpetab selle joone. Topelt lõps, vajutan Escape klappi, joon on valitud, saan horisontaalis seda korrigeerida ja seejärel jällegi parem lõps, Show Cross Section View ja nüüd siis saan ka tirida vertikaalist teda täpsemaks, et põh. Lähen teisele piketaažile, kontrollin, et ka seal oleks korrigeerit. Muidugi tuleb tähele panna ka seda, et kui ma siin vertikaalis seda olulisel määral parandan, korrigeerin, siis horisontaalis ma võin ka väikse vea sisse teha, nii et peaksin siis pidevalt kontrollima, et see oleks ka horisontaalis endiselt õiges asukohas. Võin suurendada vähendada, et seda paremini siin paigutada ja veel kord siis, et see ka horisontaalis paika jääks, sulgen selle, vaatan ja vajadusel korrigeerin siis horisontaalis. Täpselt sarnaselt ma jätkaksin ka ülejäänud joonte lisamist ja seda ma ka tegema asun, mis järel juba eksportin siis need jooned siit välja selleks, et neid saaks kasutada AutoCAD Civil 3D's. Olen siin kohal nüüd järginud sõidude olulisemaid jooni, seal hulgas äärekivi sõidurajad ja rakendanud neile ka erinevad stiilid. Ja enne, kui ma nüüd alustan eksporti, võibolla paar lisamärkust veel nende joonte lisamise kohta või ka redigeerimise kohta. Esmalt muidugi me peame kontrollima, et need punktid oleksid tõesti sellel maapinna mudeli peal. Ehk siis kui ma näiteks vaatan seda mudelit ka altpoolt, et ma ei näeks mitte kuskil punktis, et mõni nendest joontest näiteks kukub alla 0 punkti või mis tahes punkti. Et see on esimene tunnus, mida kontrollida, et kõik on korrektne. Ja lisaks sellele me saame alati kontrollida ka ristlõike läbi, et nüüd kus mul on siin juba lisatud rohkem jooni, ma valin ühe joontest, teen paremad lõpsu, võtan jälle Show Cross Section View, et kõik minu punktid siis istuksid korrektselt siin kujutletava maapinna mudeli peal. Ütlen kujutletava sellepärast, et see täpsusklass endiselt on meil veidi madal. Siin samas vaates, lõike vaates, saame siis kasutada just neid plus-miinust või ka neid kolmnurkesid siin, ehk siis läbi käia sellised kriitilised ristlõiked ja korrigeerida nende punktide paigutust. Mõnevõrra mugavama seda teha siis, kui mul on joon valitud, sest sellisel juhul selle punkti puhul säilitatakse siin see hall joon ja lihtsam tirida seda ülesse alla poole, aga saab hakkama ka muud moodi ja kindlasti siis kontrollida ka horisontaalis uuesti üle. Lisaks, kui ma peaksin vajama näiteks lisada ühte lisapunkti sellele joonele täpsemalt järgida sõiduraja kulgemist, siis saan seda teha ka hiljem ja pea kohe alguses seda tegema. Valin joone, seejärel teen joone peal paremat lõpsu ja ütlen add point. Ja kui ma peaksin soovima näiteks selliseid sujuvamaid jooni luua, näiteks on siin äärekivi puhul mul seda tehtud, siis ka seda on üsna lihtne teha, järgides ikkagi aluspilti, kui me käsit seda teeme. Kui ma olen käivitanud näiteks töövahendi, linear feature ja hakkan seda joont tõmbama, siis saan enne järgmise punkti paigutamist määrata, et mis liiki see joon nüüd on. Et teen paremad lõpsu, saan valida siit ka curve ja paar joont teha, parem lõps. Kui ma jätkan joonega ja kaks punkti on maha märgitud, teen uuesti paremad lõpsu, siis nüüd on juba lisavalitud curve ja curve tangent.
näiteks curve tangent, saan sujuva kaare siin teha ja seejärel jätkata juba sellelt sujuvalt uuesti sirglõiguga, teen parema klõpsu ja line tangent. Aga hetkel võtan end draw ja kustutan selle jupi siin ära. Ma tahan kindlasti ka rõhutada seda, et nendele joontele saaks siis külge iseloomulik tunnuskood, et see läbi neid lihtsamini eristada. Näiteks kui ma vaatan siin parempoolset sõidusuunda, siis sellele on märkinud, et see on centerline, telgjoon, samas järgmine kollane on lihtsalt paint stripe. Mul on võimalik ka stiil ära vahetada, et teen siin klikki, more styles, ütlen, et see on centerline, okei, okay. Et siis ka värvitoon muutuks. Pelgi jälle lihtsam eristada. Ja need lillad jooned on siis äärekivi jooned. Left edge of pavement, ehk siis vasakpoolne servajoon ja sellega on pannud right edge of pavement 1. Võib kasutada mis tahes koode, lühend koode, millest on siis endal lihtne aru saada. Enne veel, kui ma need jooned nüüd eksportin, selleks, et taas kasutada neid AutoCAD Civil 3D tarkvaras koridor mudeli loomiseks, on mul InfraWorks tarkvaras samuti võimalik luua piketaasi jooned, mis on siis meie telgjoontega listi. Civil 3D-s me nimetame neid sample line, siin siis transverse line, aga selleks ma esmalt lülitan sisse uuesti maapinna mudeli, võtan surface layers, eelnevalt siis oli see ära peidetud elevation, et näha vaid punkti pilve paremini, vähem apply ja okei. Okay. Ja keskendun võib-olla selle parempoolsele sõidusuunale, veel kord siin siis joontele on pandud külge feature code, et neid eristada parempoolse sõidusuuna juures, arvestan, et see on minu sõidutee telgjoon. Olles selle joone valinud, saan ma teha nüüd parema klõpsu ja valida generate transverse lines. Kuvatakse väike lisapalett, kus ma saan siis märkida muuhulgas, mis peab olema selle joonte vahe kaugus. Hetkel kasutan siin vaikimisi suuruseid, klikin OK ja seejärel näen, et need jooned on loodud, lisatud. Ja jääbki üle need jooned eksportida sobivasse formaati, selleks et Civil 3D tarkvaras neid kasutada saaks. Kasutame selleks töövahendid Export Point Cloud Extraction. Klik selle. Saan siis filtreerida, et näiteks pinnaobjektist eksportitakse vaid pinna enda punktid, mis teeb meie punkti pilvest jällegi eralduse ja pinnamudel on seetõttu ka kergem. Saan valida, millisse formaati minu sõidude iseloomulikud jooned salvestatakse. Need siis kantakse üle hetkel shape-failina. Kannan üle ka transverse vertices, CSV-failina ja vertikaalseid jooni meil otseselt ei ole. Target CS Coordinate System, kindlasti veendun, et siin oleks valitud ikka meie enda koordinaatsüsteem süsteem ja seejärel asukoht, kuhu ma soovin seda eksportida. Muudan ka selle ära. Tekitan näiteks export nimelise kataloogi, select folder ja nüüd juba start export. Kuvatakse teavitus, et eksport on lõpule viidud, vajutan lihtsalt OK. Ja sellega me oleme läbinud edukalt InfraWorksi tarkvaras toimetamise etapi, mis puudutab sõidutee rekonstrueerimise lähteülesannet projekti. Me kasutasime InfraWorks tarkvara enne kõike seetõttu, et siin läbi viia punkti pilves teostatavaid analüüse ja lootusega, et see punkti pilv oleks piisavalt tihe, et neid jooni saaks lihtsamini luua automatiseeritult. Nägime, et kahjuks selles näites meil see ei õnnestunud, mistõttu need jooned lisasime käsitsi, jälgides punkti pilve RGB väärtuseid, lihtsalt joonistades need T-katendi kulgemise jooned üle. Kasutasime selleks linear feature extraction töövahendit ja andsime endale joontele ka erinevad tunnuskoodid. Lisasime seejärel ka piketaasi jooned ning eksportisime need andmed selleks, et meid saaks taaskasutada Civil 3D tarkvaras. Nüüd liigumegi juba AutoCAD Civil 3D tarkvarasse ja jätkame seal.